So, dann sin mer aa schun widder zruck am Tower. Un mir han jetzt zwa Optionen, was mer mache kennen. Entweder mir dären uns Schienen mache un die Schienenstreck weiterbauen. Beziehungsweise halt Antriebsschienen. Das mache mer halt. Mal schun dabei. Das kann aa nochmal auffüllen. So. Das sin jetzt die zwa Möglichkeiten. Entweder mir dären das oder mir dären den kompletten Turm umredesignen. Ich weiß jetzt noch net, wie un was. Ich hab mer noch net so wirklich Gedanken drüber gemacht, was mer anders mache kannt. Auf alle Fälle do gheert, das gheert auf alle Fälle geändert, weil das schaut echt so kacke aus teilweise. Also ich tät jetzt erstmal das do unten weg. Wenn mer das do umbauen kennen. War jetzt schun mal das Erste, was ich mache tät. Un dann schauen mer mal weiter. Mache mer die Terrassen weg. Brauche dären mer die eigentlich überhaupt net. Do kann mer eher so en Ausläufer mache, wo's doch so aussergeht dann. Un dass mer do dann Küche eibauen un so. Un so, vielleicht so e Burgermaschin oder so. Aber ich weiß aa noch net so genau. Lass mer mal schauen. Gut, dass das die normale Playlist is un do sau die krassen Sachen kommen. Was sin do irgendwas? So. Statt dass mer do Ding drunter gebaut hätten. Oh, das sollt mer vielleicht net unbedingt hier mache. Das mache mer woanders, nemme mer den Schand. Nemme mer einfach do vorn. Warum is do eigentlich Sand drin? So, mache mer das mal weg. Kenne mer das? Okay, das kann weg. Dann kann mer aa nix mache. So. Schwarze Glas weg und es kommt sicher irgendwas Neues nach. Was ganz cool war, war eigentlich Schwarzeichenholz. Aber sonst han mer, glaub ich, gar net do. Die kenne mer eigentlich aa mal kurz wegmache. Weil sonst muss mer immer durchs Wasser durchrenne. So. So. So, da la. Aber war kein Schwarzeichen. Warum kommt do lauter so komische Musik halt? Was is dann do? Kommt do irgendwie nix Gescheites? Ich weiß aa net warum. Kurz so e bissel was aussuche. Schon besser. Bissel, auf alle Fälle. Ja, vier Schwarzeichenholz. Müsst mer e bissel Schwarzeichenholz organisieren. Ich weiß bloß nimmer, wo mer eins han. Das is das nächste Problem. Ja, ich seh's immer unter. Wieso nimm ich nie ebbes mit? Ich versteh's net. Hab ich es vielleicht auf der Karten markiert? War ganz cool eigentlich. Do kann sowas sei. Ich glaab, do is aa sowas. Do is wieder irgendwas anderes. Ich kann aber net sagen, was des is. Des is des, wenn's du net alles markierst. Wo san Fichten? Fichten, Birken. Dann müssten des Schwarzeichen sei. Okay, dann müssen mer do mal kurz hinter. Und schauen. Es gibt do, mir is grad aufgefallen, es gibt do nur zwo Sachen, was mer eigentlich machen kann. Im Prinzip en Tunnel weiterbauen von der Zugstreck. Insgesamt plus Zug-Ding, plus Gleise und halt die Plantage, wo ich mir do machen möcht, do drüben mit die ganzen Baumsachen. Dass mer immer so sagt, so, ja, do hämmer fünfe, do hämmer fünfe, do hämmer fünfe oder so. Dann hammer do nämlich immer wieder so bissel was. Und irgendwas wollt ich noch sagen, aber ja genau, und den Turm halt. Des war's. Des is dann alles, was mer so machen können. Und ich bin am Überlegen, immer noch am Überlegen, ob ich mir net so On-Screen-Map hol. Ich find die einfach irgendwie praktischer, ich weiß net warum. Wenn's einfach irgendwo sagst, so, ah ja, do is der Ding, der Marker, und ich seh den einfach und kann do hielaufen. Des is, was mich bissel bei dem stört. Ich find des schon cool mit dem Atlas, aber irgendwie e bissel umständlich. Sollt noch gleich do sei. Ich hoff, dass Schwarzeichen han. Und keine normalen Eichen. Ja, des san Schwarzeichen. Perfekt. So. So. Setzlinge nemm mer aa gleich mit, wenn mer's kriegen. Können mer sicher brauchen, dann können mer's mal bei uns irgendwo anpflanzen. Aa wenn des jetzt net so weit weg is, aber trotzdem. Is nie schlecht, wenn mer des do hat. Und dann kann mer des mal schnell aufziehen, wenn mer's braucht, und aa mal schnell abernten. Do tät ich irgendwie immer noch gern so e automatische Holzmaschine mal bauen. Des wär nämlich aa nämlich mal ganz geil und brauchst nämlich bloß noch auf einer Seite oder irgendwo des Holz abbauen und fertig. Aber hab erst mal die ganzen Setzlinge und die Ding und des Knochenmehl, beziehungsweise mer kann's ja jetzt do aa mit Kompost machen. Aber des musst du dann aa erst mal haben. Wobei des jetzt dann des Problem war. Testweise war des mal, wenn mer mal des Holz irgendwie zu wenig ändert. Obwohl ich do gern Holz ernt, so irgendwo in der Pampa. Ich weiß aa net. Des hat irgendwie nur so en Aspekt Minecraft, was ich irgendwie nur möcht. Ich weiß aa net. Wenn's mehr technisch wär, tät des eh nochmal gehen, aber ja, so. Jetzt hammer wenigstens dann mal wieder die Chance, dass mer nach draußen kommt. Ohne dass mer halb Strof zahlen muss. Jetzt wird schon wieder Nacht. So, jetzt. Jetzt hat fast zwo Stacks, aber ich glaub, ich brauch noch mehr. I think we need more of them. Was is das für Riesenbaam? Ey, wenn ich e bissel weiter hiegonn dät. Do hat doch e Fackel hergestellt. Möchtst mich jetzt verarschen? So dunkel is es dann do aa net, oder? So, ich seh einfach überhaupt nix. Und ich hab das Bett da net dabei. Aber wenn ma nach dem Baam, werden ma jetzt wieder zurückgehen. Geht das jetzt wieder net? Weißt, omal geht's und dann geht's wieder net. Manchmal regt mich das so auf, ey. Zwo oder drei Viertel Stacks. Ich dät gern noch einen abbauen. Und wir haben nämlich einiges brauchen. Aber wenn man's net denkt. Ich möcht eigentlich gern mal ein anderes Dach bauen. Huch. Is jetzt doch mal kaputt gegangen. Is die besser als wie die andere? Frage is, was hat die andere gehabt? Hat die Effizienz oder was anderes gehabt? Ach, ich nehm den mal noch gleich mit, wenn ma schon da haben. So. Hi. Ich weiß aa net, was das so Licht schluckt. Ich weiß es net. Vielleicht muss ich einfach Helligkeit weiter aufdrehen. Mein Headset muss ich auf alle Fälle anstecken. So. Eins, zwei, drei, fast vier Stacks. Okay, das müsst dann doch mal gelangen. Sechs Setzlinge. Ja, da kann ma aa e bissel was rausziehen. Gut, dann schauen ma, dass ma wieder zurückkommen. Haben wir schon wieder die halbe Nacht heraus wahrscheinlich. Ich hab das Gefühl, es ist alles so dunkel irgendwie. Da hab ich das Gefühl, irgendwie ist alles so trist, so, mir fällt der Name net ein. So lustlos irgendwie, es ist so farblos gefühlt, obwohl es eigentlich net so ist. Oder? Das liegt, glaub ich, an dem Birkenwald da. Ja, die Zuchtstreck da rum, die müssen ma aa mal machen. Dun, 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 dun. Ich weiß, das hab ich mal nebenher gemacht, das weiß ich noch. Das war vielleicht eine Arbeit. Wo ma sagt, das sind alles nur Erdblöcke, die an der Seite haben. Und da kannst du so geile Sachen draus machen, nur weil du das schüsseln kannst. Ey. Und das auch wiederum nur, weil ich mein PC verbessert hab wieder damals. Also das merkt ma einfach, was ein PC ausmacht. Oder Prozessor ausmacht, wenn du das einfach mal e bissel abänderst. Du, du, du. Den Demnächst misst ma widder mal McPams mache. Weil ich kumm ja heem. Ja, man sieht, dass das Spiel mal gesponnen hat, wo ich angefangen hab. Merkt man noch ganz kurz, merkt man das bloß. So, jetzt misst ma mal, ich dät jetzt mal einfach nur von unten mal so drei Blöcke oder so abbauen. Aber außen halt, dass ma das, weil das muss ich jetzt net unbedingt innen schon abbauen. So. Dann sowieso bloß normale Stoaziegel und do oben dann nämlich auf einmal andere. Mein Headset. Stimmt, ja, da war ja was. No? Hallo, Headset? Stecker, wo bist du? Da. Dankeschön. Jetzt. So, weil dann können wir das da drin einfach mal. Man merkt immer, ich weiß nicht warum, immer wenn ich mein Headset anschließe am PC, fängt es Laggen an. Kurz. Aber ganz egal, bei was ich das mache. Was für ein Game, dass ich das mache, ist das völlig wurscht. Der hat da net irgendwie auch mal in den Block da so runnergehen, oder die zwei? Weiß auch net. Das da ist nämlich nur die veraltete Form. So war's nämlich anfangs. Das weiß ich nämlich noch. Ah, ja, da müssen wir die Schere müssen wir holen. Müssen wir auf alle Fälle das Moos außen halten. Das ist auch so was. Hab ich ganz vergessen. Das darf ich nämlich nicht einfach abreißen, weil das krieg ich sonst erst wieder im Birkenwald irgendwo in der Pampa. Da muss man wieder ewig rumreisen. So. Jetzt sollt ich mal einfach oa Seiten versuchen, irgendwie zu machen. Den da gehört noch weg. Hey, das da, ich weiß gar nicht, wieso das da da ist. Weiß ich gar net. Macht man auf alle Fälle breiter jetzt. Dass das auch mal nach was ausschaut. Ich möchte ihn auf alle Fälle unten breiter haben. So da unten so. Oder lässt man so schmal? Ich tät jetzt einfach mal da so zwei Blöcke weiter außergehen. Dann hast du innen mehr Platz insgesamt. Ja, das sowieso mal weg. Und wir sagen, da, das ist einfach nur Erden, die wo im Haus eigentlich drin ist. Das muss einfach einmal geben. Weil ich irgendwann mal den scheiß Turm versteckt hab. Beziehungsweise die wie heißt's? Die Treppen da hinten. So. Was auch da? Aber ja, brauch ich kurz Erden. Und da ja gern wieder ins Inventar rein. Dies ist aber nicht Außenwand. Das ist irgend so Außenpfeiler bloß. Eins, zwei. Das ist da. Eins, zwei. Ist der, das ist da. Oder? Eins, zwei, eins, zwei. Also müssen wir eigentlich da anfangen. Was sind diese? Ich weiß wieder gar nicht, was ich da rein tun soll. Das tun wir mal ein bisschen weiter einsetzen, weil das im Prinzip müssen wir dann da auch außergehen. Das ist so nicht gelungen, wenn wir einfach one machen. So, mir machen ma da an. An da außer. Bis auf das, dass das auch noch die falsche Ebene ist für den. Gehen ma da außer. Eins, zwei, drei, vier. Bam. Da gehen ma auch an außer. Eins, zwei, drei. Vier. Und ommal hier wieder dann Schmäher. Weil da oben braucht ma eigentlich gar nicht so viel Platz. Das ist schon mal das andere. Mir können im Prinzip auch bloß a Loater auf, obwohl, nein, a Loater ist mir irgendwie zu Ding. Aber da müsst ma auch da eins außergehen. Dass ma grad so kommen. Das müsst ma schon machen, weil sonst schaut's scheiße aus. Eins, zwei, drei, vier. Da, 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 da. Eins, zwei, drei, vier. Dass ma die Rüstung eigentlich mal wo wieder. Die braucht ma jetzt überhaupt nicht. Bam, bam, bam. Weil ich möcht die eigentlich nicht kaputt machen, aber da heraus. So. Jetzt haben wir da nämlich zwei, vier, sechs, sieben innen. Da kann ma in der Mitte eine Tür machen. Möcht ma aber gar nicht. Dann dät ich mal schauen. Das ist die Wand, die wo da dahinter ist, ne? Genau, das ist die Wand. Das ist die Wand. Das merkt ma, das sind nur die richtig gemachten Steinziegel. Und sonst sind da bloß noch die Treppen drin. Krass. Ein Chisel haben wir da. Der schießelt sich in die Hosen. Bum, bum, bum. Die kann man nämlich so auch machen. Ah ja, okay. Große Steinziegelfliesen. Das bitte. Ah, das sind die, okay. Das sind die. Steinziegel. Das sind die da, okay. Lass ma mal kurz schauen. Und die Frage ist jetzt aber, wie macht man das mit dem Boden da drin? Gehen wir wieder auf die Höhe, wie's war. So. Ja, müssten wir fast. Eher dem da. Oder? Könnt auf alle Fälle Holzparkett nehmen. Zum Auslegen. Nehmen wir jetzt mal da Erde zum drunter da her. Eins, zwei, drei, vier. Ja, eins, zwei, drei, vier. Man merkt ja, das da oben wird sich ja dementsprechend verändern dann. Aber wie macht man das jetzt da? Da hinten können wir auf alle Fälle die da schon mal her, oder? Dankeschön. kenne mer des also losse, weil dann kenne mer do des dahinter stelle. Prinzipiell geht des ja dann. Mir haben uff alle Fälle Platz für des. Dass mer des irgendwie do mache. Etwas über. Ach, des hab ich aus Deko-Element gemacht, oder was? Oder war des der Hauptring? Ich weiß des gar nimmer, des is schon so lang her einfach, dass ich des gar nimmer weiß. Muss mer vor allem schauen, des zu schaffen. Ja. Mal Lucian-Moos abschneiden. So, jetzt mal alles einsammeln. Was mer, glaub ich, alles haben von dem Lucian-Moos. Dann gehen mer kurz nochmal schlafen, dann schauen mer uns des Ganze nochmal an. Und dann wird es schon werden. Muss ja werden. So. Ab nach unten. Ja, des do, des kenne mer eigentlich aa viel besser mache inzwischen. So viel dazugelernt inzwischen schon. So. Kann ich mich einfach mal sagen, so, jo, des kommt jetzt weg. Ich brauch des Eck do zum Austesten. Des hab ich. Steinziegel. Okay. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. So, do kommt der Boden einer. Kommt uff alle Fälle do a Ring her. Dann des do. Do macht mer so her. Do a Finster hiemache. Sagst, des kommt jetzt so, bam. Des kommt dann do woanders hie. Do kommt Finster, do kenne mer Ding hiemache. Finster, Finster. Mache mer wieder do. Zwoiten Ding, unser Türe her. Wie zuvor halt aa. Do kommt die Tür nach draußen. Do. Weiß ich grad net. Do nemme mer mal des weg. So. Dann mache mer des so. So. Des mit dem Aussicht, des mer hier immer noch so haben, weil des irgendwie, ich find, des gehört dazu bei unserm Turm. Irgendwie sollt immer noch so e bissel sei, als dat da das so en Hauptding un das stützt sich nur uff dem da ab. Genau. Dann kummt da hinten widder der Stor eina. Sin das die gleiche? Na. Das sin andere, das sin Pflastersteine. Okay, da braucht ma gebrannten. Okay. Gut. Ich denk mal net, dass ich das da einagesammelt hab, na. Aber ich glaab, das Honig schaut schon mal ganz gut aus. Wie ich seh, sin ma schon ziemlich drüber. Aber ich glaab, das wird schon, es wird um einiges besser, glaab ich. Auch wenn das schon cool ausschaut, aber es wird nochmal besser. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Vergesst net, die Glocke zum Aktivieren, dass ihr nix mehr verpasst. In Zukunft kommt wieder mehr. Sofern ich net zwei Arbeit hab in Zukunft. Aber bis dahin, habe die Ehre und bis zum nächsten Mal. Ciao.